Hai guys, welcome back to my video. Jadi ini adalah tutorial membuat slime. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, bisa pakai merek apa aja. Yang penting clear glue, karena kita mau buat clear slime. Dan slime activator. Dan air bening biasa, ini air bening biasa ya guys ini. Dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah tempat. Ini tempat bisa pakai apa aja, piring, mangkok, terserah, yang penting bisa pakai. Dan pengaduk. Mari kita mulai. Oh iya, kalian juga bisa pakai pewarna. Ini pewarna. Oke, kalau kalian mau tahu caranya, mari kita mulai. Let's get started. Nah, pertama kalian siapkan tempat dan pengaduk. Lalu kalian masukkan slime activator terlebih dahulu. Ini saya memasukkan semua. Masukkan air sedikit saja. Oh iya, slime activatornya jangan semua ya, sedikit saja. Oke, ini kira-kira sedikit nih. Lalu airnya tutup lagi, lalu aduk, lalu tuangkan lem atau clear glue ya, jangan white glue ya, clear glue. Oke, tuangkan. Ini tinggal dikit jadi susah untuk keluar. Ini sudah keluar. Lalu goyang-goyangkan terlebih dahulu. Goyang-goyangkan terlebih dahulu tempatnya. Dan lalu kalian bisa gini-giniin dulu. Nih, giniin dulu. Coba kalian pegang, masih sticky, berarti belum jadi. Ini sudah enggak sticky. Nih, dia sudah benar-benar clear banget. Saya ingin memberi warna kuning, tapi bentar ya, saya ambil dulu tusuk gigi. Nah, ini bukan tusuk gigi ya, tapi mirip ini, warna kuning. Kita buka, masukkan 1 tetes atau 2 tetes saja, karena ini benar-benar strong banget. Kita taruh. Ini benar-benar strong banget warnanya. Sama karena kecil juga ini soalnya. Kalau buat besar ya kira-kira 1 tetes cukup, tetap cukup. Ini sudah jadi. Wow, ternyata ini masih sticky guys. Kita taruh lagi, aduk sampai tidak sticky. Oke, ini kayaknya sudah tidak sticky. Nah, ini sudah jadi clear. Kalau misalnya belum clear, kalian bisa diamkan selama 3 sampai 5 hari.